Van choi dei la, sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in mel hoi sen, sing sung le Pakai lunglhai na in. O, o Lingchi tan boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. O ka nao boipu, ka chanu hi hung pe tange. Ka lungthim u suna thei jing hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhai na in. O, o Lingchi tan boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. Pakai na cha hi akimei na a hin panpi jing e. Photo nang kap ding e na. Christian insung nom ta hihen, vangam sotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhai na in. O, o Lingchi tan boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. O ka chanu ngai, che tang kate, kei nei ding ni. Ka toi don lai lu lheh jong le, na thu hi nel nel pong kate. Sing sung le Pakai lunglhai na in. O, o Lingchi nge he no. Kei nei dingin che tange. Hamsa pha a ka hung kit te. Pakai malsomna toh hung thon nange. Pakai na phattheina ho ka gel jite, ei ding lunglhatai a um ji kahi. Ei ding phatchoi louva um ji Nei hih sing jong leng, kei lung olmo lou ding leiset chunga. Ka haosatna thuguh, kei dia lungmonna. Leng Jesu ka nei hi, ka ding alhingset e. Ka chan dia lom lou ei chansah, o ka Leng Jesu. Akaina phatna ho banga pha jou lou. Na dan thu loupina tepi ding umlou. Seithem jou ponge, mimol lhasam ken, ka jou changin na thu seichoi le inge. Nitin leiset thilsoh tha alhung jingin, lhagao thilpeh chom chom nitin in apung jing. Keiman atah le ademdet khen thei lou, na vanchihna neipen ka hetthem theina ding. Chuteng vannoi sana phatna sachoi le inge. Akaina phatna ho banga pha jou lou. Na dan thu loupina tepi ding umlou. Seithem jou ponge, mimol lhasam ken, ka jou changin na thu seichoi le inge. Pakai na lhacha dia neina kouna hi, ka gel jing teng ka sei thengpui ngailutna. Loupi ka sana loupi e nei khohsahna, jabolna le choi-atna nang ahi jing hen. Ka kipah e O Pakai, nei phattheibohna ho jouse. Kipah e O Pakai, nei phattheibohna ho jouse. Sachim pong kate, seichim pong e O kadam sungin. Loupina le jabolna jouse abonchan nanga hihen. Kachun le jun nei gonpi Lhun Gospel hi, Pathen gon le mipi deisahna changin, hin tong molsol jouvin ilenna vangkho sung kahung vailhun tai lhau lhan nei hung lhem lhon u. Kakipah e O Pakai, nei phattheibohna ho jouse. Sachim pong kate, seichim pong e O kadam sungin. Loupina le jabolna jouse abonchan nanga hihen. Loupina le jabolna jouse abonchan nanga hihen. Ipi le, Pathen lungset ajeh in, tuni nikho hi pentui maimai a ana kijih hijongle, Pathen in ijat ham chak sunga ikigon sung uva, damsel a eipui uva, tuni nikho a, hiche laiya um te ho, in nei lang ho hin, chuteng le, tute ho, ahung gamkon lang hijongleu hen, Pathen in in na cheh uva damsel in eiching uvin, insung cheh uva boina hahsatna ahilou le thi le man toh eichom khen uvin. Hitobang phat kidang tah mai, adinmun tah a, phat chet a, phat lo thei tah cheh uvin, amasapen in Pathen na thangvah hiu tin. Tunai kimanchahna diu hi sot lou chakhat hiding ahin. Hiche lai kin a hung lha jouse, kitup tah a, tom ngai tah in na pan diu hin tin. Ipi le kipat, jouse pat kah uvin. Tuni kho a kimanchahna diu program hi khat ve. Alhangpi khat hin sumhang katin. Chuteng le phat aban ban a na chao diu hin te. Chanu Titing le tute lhahna program ahin. Tute hi Gunmang, Tething chule Gugun ahiuvin. Vangthum pehna program, Thursday, date 23, 2022. Conduct ding ahile kei kahung hitan, Pa Mangremthang ahi, phat patna la houbung number 4, holdoh sanna kikoi un lang. Phat patna tao, kapa Jamkhomang hung hin tin. Lemna thusei ding ahile, Pu Letmang insung bepa akitin. Tilkhouna le vangthum pehna, Upa Khailam, Upa Lin, kapa hung hin tin. Chule vangthum pehna ahin nei kah hi kapa Thang in jong phat ahin lah ding ahin aman. Tute chunga seinom dan hin sein tin vangthum pehna taona chu kapa Khailam in ahin nei ding ahi. Chule pute phat akitin. Chua pute phat kiti pen hi, hiche lai insung a keiho dinga pute, Lamkhulen a pute ho ahiuvin amahon jong tilkhouna hen lang ipi chu hijongle, aseinom u ahile amahon jong phat ahin kilah thei diu hinte. Chule nulamte phat akitin, nulamte phat sunga hi lamkai leader khat in phat ahin kilah ding hintin, insung mite phat, insung mite phat na hi, council pehna ding hen lang ahiloule thilpha bolna ding ipi ipi anei uvam tute ho pate hon. Chule bepa hin amahon phat ahin kilah kit diu hintin, phat ong akiti kit in phat ong ahi. Koi tabang houlim nom, ahung gamkon lang hen lang, a inneite lang hijongle, Tu chate lang hi jong le, sei nom nom in, sei thei diu hin tin. Chanu, ti ting phat, ama jong phat, abih tah a, asei nom um am, amai le ama jong phat ahin kilah thei hin tin. Phat chaina tao hi, chule, phat chaina, la thah number 70. Hichong hi phat chaina lang leisah diu hin tin, phat chaina tao, Pa Khaipao ka pa din, hi ding ahi. Hiche chu tuni a kimanchahna diu a chom lama kahin sim lhah het thei diu a kahin sei hin tin. Ipi le tuni bon a nan ding hiu tin. La thah number 4 na hi, na sa khom u tin. I sa chai chai u le. Ka pa Jangkhomang in, phat hon dohna taona hin neipe diu hin tin, tuni bon na ding hiu tin la na sa u te. Vo Pathen chungnung pen ka hin vahchoi te, hing jing Pathen le ima jouse bol thei. Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sugenthei te mi chonse te. Sugenthei te mi chonse te. Chaga te genthei te Pakai le Pathen. Genthei te chaga te genthei te chaga te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang nahi jing, mite taona sang Pathen nahi jing. Pathen nahi jing. Na mite asimmo thum nahi jing. Asimmo thum nahi jing. Na chate kal le ham na ngai jing. Kal le ham na ngai jing. Chuti a thil pha bol na nung chun ngai poi. Thil pha bol tuni. Thil pha bol tuni. Thil pha bol na nung chun ngai poi. Hiti hi milen le mineo te. Pathen jal a ken, Pathen koma taona nei kate taute. Phatthei chamkim kamu nau, hing jing ka Pathen u, na lungsetna neichan uva na chate. Tuni nikho boina le hahsatna umlou hela, ka program gonte ho jong Pakai, aphat le amun tah neilhutsah uva, gongdoh thei a neikoi jeh u nangma kathangvah u ahi. Pakai ka Pathen, tuni nikho hi na chaten hitilai muna kanaopa Chiangle Thathang ahin, Chichi ahin, chanu lhahdoh theina nikho phat hoi anei a, tute ho jong hung van ho kimaito thei a kam jeh u kakipan nangma kathangvah u ahi. Ka panu hoi tasel a stan thilbol theina toh neichom khan uva, phat ho kachai thei uva, nangma koma kipa thu kasei thei diu, ka phat ho jouse, keiho jouse, nakhut a pedoh a, hichan a chu hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Aban na che lhau tin. Kipatna, taona lungmon umtah chin na mangchai tauvin. Kipa min taona ihin manpiu. Ei pau chunga jong kipa thu ina seiuvin. Tuna ban na cheu tin. Lemna thusei ding insung bepa kitin. Lemna thusei dingin insung bepa phat na piu hite. Pha eipiu, i Pau Pathen thangvahna man lang. Tuni kei hiche insunga dinga bepa hina a, lemna thusei dinga Pathen in damna eipeh a, tute ho jouse hin, chule khosunga pute ho ahin, jit le vei a hung kalson jouse ihiuvin. Hitobang phat loupi tah ichan uva seithei dinga kaum jeh in, nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Ahilouleh jat chom chom boina jong inei diu ahin, tute ho henlang, pute ho hijongle, nakin khoh tah ho nahin dalhah uva, hiche lai insunga, keiho insunga, nahung lhahpeh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phongdoh kit e. Ajeh chu, tulai hi tohboi lai, thamboi lai ahin, koi jouse hi hitobang ho hi mang jou lou ahin, ahinlah nei ngailut nau le nei lungsetna jal uvin, keiho program ho hi imolso jeh uvin, nangho chunga avel in kipa thu kahin sei kit e. Hiche chu lemna thuseina kahin man hin tin, chule kei hi thusei theilou jong kahin, houlim theilou jong kahin hijongle, Kahin geldoh lou, kaseidoh lou um jongle, neihetthem diuva kahung tao masat ahi. Tuni nikho hi, tute ho jong, hiche lai chanu, chate, tute ho jong, Pathen lungsetna jal in, damsel in, aji, achate ho toh, Pathen damna peuvin hitobang kinte ho, pute insunga hung gon uva, chanu lhahdohna kin ho, ibol thei ho jong hi Pathen phattheiboh ichanna khat ahi ti hi kaseidoh nomin. Koi jousen hitobang hi kimo boldoh theilou ahin, program hitobang ho hi inei tengle thilgon kiti hi ahahsa mai ahin. Hijongle hiche hoa lung le tha ingaito nau, tha le jung ingaito nau, tute ho ahin, pute ho ahin, Pathen in ilampi u ahin semin tuni nikhon hiche muna ikisukhom thei ho jong hi Pathen loupi ichan nau ahi ti hi igeldoh diuva kahin phondoh ahi. Chule, tu chunga hi, chanu lhahdohna hin, insung mite ho hin, kathilbol ho chu themkhat seidoh ing kati. Jou phat le phat kanu mu lou ding jeh a chu tua hi kadin lah lah a, limna thusei toh goma kahin man ding hin tin. Chanu, kathil sempi u chu chanu a dinga, chanu Chingaiteng dinga kathil bolpi ho chu, almirah khat toh bag box khat hi, aman avon ho, athil keu ho, not thei thei, akinotna dinga hi, insung miten kahin sempi u ahi ti chu kahin phondoh hin tin. Chule, naopuina chunga hin, thilpeh dang jong ima kabol jou pouvin hijongle, touna set khat toh, chule sana bilba khat hi, sana bilba hi ahile, tunu Lamhoithem a dinga hi, chule hiche insunga a upa Kapminlen loinu, ale hichea anu hin ahin bolpeh ahi ti chu tute hon jong nana suhmil lou diu ahi. Hiche sana bilba khat hi ahung kibolpeh na ahi. Chule touna set khat toh hiche chu naopuina chunga. Chule Gugun le Mamang jong hi von khat ahin bolpeh na pi ni hiche chu jou phat le pehna tuhin pehdohna hi ni napeh ta. Oh. Hiche jong chu ana peh ahitai ti jong chu nan suhmil lou diuva kahin seidoh ahi. Hiche ho chang chu, tute chunga, chanute chunga kahin bol thei chan u hiche ho chang chu hin tin, ken kan phat kan lahna, kan seina chu kasei khel, kasei vam le Pakai minin kingaidam ute. Kei phat chu chan chun chai tang kate. Insung langa kona, thil neo neo kikenpi ho, chan hangpi khat ahin seidoh in. Kikenpi akiti teng le hin, eiho hin customer hi alou thei lou inei uvin, hiche chu ahile hin mong ahin, tua chu dei chu kenpi kiti dan hi na chu ma hin bol ahin thupi tah hung kibol jou pon. Ahijongle, lunglhai sel a tuten jong akibol kham kham chu nalunglhaipi diu hin tin. Chule, Chuteng le u le nao tunia laiya hung kalsong, bepan in sei hai kha in sei in ti chun sei in katin. Um le bel hi tah tah, ahilou le, ipi ham thil neo neo, thum le pai hi tah tah, chini bong noi hi tah tah. Ahin choi hi aum in, chuho jouse chu. Na chung jeh uvin insung mi thakhel in kipa thu kahin sei in. Tuna ban na chal hiu tin, vangthum pehna. Le, taona kiti in vangthum pehna hin, kapa Khailam hi ding ahin, hiche vangthum pehna ahin nei kah ahin, kapa Thang in phat hin la in tin, tute chunga ipi sei nom am, tilkhouna ipi sei nom am, asei nom nom hin sei in tin, aman ahin sei chai chai le chun, kapa Khailam in vangthum pehna taona khat ahin nei ding. Chuteng le aban ban a na chal kit diu hin tin, chun kapa Thang in hin lam asan tin aban le, kapa lam in ahin la ding hin tin. Vannoi leiset hahsat le boina tamtah um jongle, hitabang kin gon program te ho, ija, ahin, le pi te ho, u le nao te ho, damsel Pathen damna eipeuvin, lungset a ichan uvin, tuni program te ho mang thei dinga phat pha eipeh uva amasa in Pa Pathen thangvahna kahin pen, tuni nikho hin kagel le, hiva inu teni hi, amani jong hi nilhum kon ahi lhon tan, tuni nikho te ho hung jao thei hi kagel le kipah um kasa in, amani jal jong Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule, jan themna langa kon hi ve le, kachate thu dia chon, kaja khel a kakipah ding chungnung jong um pon kati. Chate ho hitabang Pathen phattheibohna chan uva, tute ho ahin, tupa ni le tunu khat Pathen in eipen, hiche ho jong, tute langa jong kilom tah mai in, naopuina kin te ho ahin bol in, pute, nidang laiya min khamtang pul hap khat toh a hita hi nakipui a ahi. In le dong toh ding lom ho, pastor te ho jong kilom tah le kilom tah in, ahin bol in, jong, tuni ho hi, hung a sei tang katin, Titing hi ahile, a u te, a nao te, ngai, ka te ngai, ti hi, ama hin, ti hi, aneo lai hi, ana thi chen, a jong ahai thei tapoi ti kei jong kahe suh jel in, Naren Babu khun, dau veu te, i ati, vang vang ve tau te ati. Athi dinga, adam dinga hung kiginchat talou ahi. Hiche nung sanga hin ama jong hung kijen dam in ahile, a u te a nao te lah ama alen pen dan in, tahsa jeng jong pilhing pen in hung pang in, tia Pathen lungsetna kachanna khat le phattheiboh kachanna khat ahi, tin Pathen kathangvah in ahi. Tunia hitabanga hi, cha le nao ahin a, akin adong te ho, itoh lhah thei ho hi, mantam kasa in, loupi kasa in. Chule, nikhat nia chun kei jong, a u ten jong, boi, hahsa le jong le, nangman nagel, gel in lang, nalungnoi nachan chu kabol ding ahi, ati. Ahile, kei chun, bazar a chena chun, boi, nang nalungnoi na dingin, ahile, lakh khat hi kipui lang, nangma chu chu kei nei pon ding chum thilpeh chu naga kichoh tan kati le, asit kit in, pa lakh khat hin kei dei kim jou ponte, ati kit. Kei chun sang kasa mama jeng, mi dinga chu imacha lou hi, behseh lou hi. Ahile, hiche chun, 30 kapeh. Hita chu hung lung, ahivang thu kinel nom lou hi. A u jong, ama jong tuni chan geiya chunga kipat lam na pu. Ahile khasim dan in genthei tah in, keini pa tah hi, thing kabol lhon, kakithu lhon, kei nung a jui ahi, thing jong ka tiu ahi. Hichan kei han, han na kitong a, koma ji chu. Chate chung ji ahi vangin, a u te chunga katoh dan ho, a nao te chunga katoh dan ho, te ama hi kikhel mong mong a themkhat kibol chet ahi. Hiche chu hi, a u te, a nao te jong a hi a thim uvin. Sa themna china jong a u pha jou ta, hita hi, ama ni ho, thusim ahi. Hiche hi, tuni nikho a hin, katu kachate jong Pathen in phattheiboh hen lang, u le ma le, u le nao dekol thei ding le unao kem jou dingin, katute ho jong, anu le apa jong Pathen in damtheina pen tin, api teni jong Pathen in damna pen tin, ati chun, hinkho, imalam u Pathen in eimapui jing tahen lang phatthei hen, ti chu kei a pu hina chu ka chang khat chang ni ka la sei lou nom chu, ichan chu tante sei hi, ngaidam te. Nikho pha le damna eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tubana tuni program hi insung kin, pension lopna kin ka in, kitap thu khat aum. Cha jong hi, jing le thai thu ahi jeh a kijatu lhon lou a na bol kha lhon le, alang alang a hi kilhasam kha ahi. Chong chu ka ga sei nom in. Chule tulai kin a kichai phat le kei jong chu ka lha lou thei lou, ka lha lou le nom lou ding ahi. Kin kichai chai le lang jong chu ka dil hung ngai ding ahi. Chu hin tin, chuban a chun, masang in themkhat, chomkhat ga sei ing ka tin. Sam lang chu vet ahile, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang suhjing hoi hilou ding ahi, ati. Tunia hi Pakai a kingai jingte det ding dan le, suhlong hoilou ahi ding dan hi themcha ga sei ute. Inchen louchen kiti hi, nu le pan Pathen hetpuma kitah tah a inchen hung kisem hi apen in genthei lheh jongle atu akha cha khang geiya phattheiboh chang ahi, tin Pathen in ahaipoi ti jong chu iga seidoh nom khat ahi. Chule chate dinga jong chu, Ephesus langa chu ivet le, chate ho Pakai a nanu napa thu nung hi chu chon ding ahi. Nanu napa jabol in naphatthei a, leiset chunga nahin khosotna dingin ati ahi. Leiset chunga idam, ihin khosotna dinga chu, le phatthei ichanna dinga chu, eihingnu le eihingpa ijabolna hi, mitmu theilou van Pathen, jabolna ahi ti jong chu iga seidoh nom kit un ahi. Tuni hin, tute hon, laiya Pathen phattheibohna, chanu Titing le Haopu, Laigilga, Sam 127 lang chu vet ven chate hi Pakai a kon go ahi. Nao sunga pengdoh jing jong chu kipaman ahi, ati kit in. Chua chu kipaman Pakai Pathen in pe ahi. Ahi. Chua chu gouchan, Pathen in gou loupi tah eipeh ho hi, iti pui ding ham ti chu ijou a Sam langa sei banga chu. Pathen, na, ihetna, chule Pathen, ilampi, ingailu, ingaitona ho jouse Pakai Pathen a lhunlutna ahile. Chuchu Pathen in ima puijin chapang, chate ho jong hi, itia, chomcha sei ding kati le, saupi in sei ding leu chu kasei ding tam ding ahin hijongle. Agom thei langa kahin sei got le kahung kipal ding chen in. Chu, insunga ichate hi sapte chu akinel ding teng ule, numei mitmona, pasal mitmona sei ding teng ule, pam langa che uvin aga sei jiu ati. Ahi chu ipi ham tile, insunga, chapang khangdong, blank paper tobang ho chun apha, ase lang chu ajah agul ahile alunga bei talou, mang talou ahi. Chua chu ase sei kiphal lang pam langa gasei ti. Tile, ta chu, chapang ahin tilkhou uva, ahin seiletsah uva ahile, chapang chu ahinkho pha ahi. Chule anu apa thu, thusei jong chu lutah a gel thei. Chule, chate ho jong chun, inu ipa ijabol a, chule athu inun ahile, Pakai Pathen chun, loupi tah a, manmo a mite musit a ikoi lou ding ahi, ti jong chu kaga sei nom ahi. Chu hin tin, Nihin chanu Deiting ahin, Deiting Ngaiting, chule, chapa Haopu ahin, chule, Pathen phattheibohna, chu, Pakai Pathen in, nangho sese hi, miching jing untin, le, nalamlhah nau, nakhosahna jouse uva napui diu ahin, Bible chang khat hin sim inge kati. Pathen in vana konin daitui nachap jing hen. Leiset a leng, leiset a leichang phalai lai nachansah jing hen. Chule, chang le ju ningin lhingset jing hen. Pakai Pathen a thu phattheiboh ahi. Pakai Pathen mai uva chun, na insung, Na salvah pi jing hen lang. Leichang phalai lai na pi hen lang. Sum le pai le, chule, neh le chah in, ning hing se din, na insung khat thei ta. Tao ta le. Hallelujah, hallelujah, loupi pen. Alungsetna le akhotona a ching jing uva. Tuni chan geiya hepa lai insunga. Chanu nangman neipeh a, chule, chapa neipeh a, tute hijat hin peh uva. Tuna phattheibohna jal a kipana maicham sem thei a nikho pha le damna neipeh na chung kakipah un. Namin theng sangtah in kahin thangvah in ahi. O loupi pen hing jing kapa ngaitah ka Pathen nangin. Tuni hin hiche, chanu ahin, chapa ahin, nangin lai gilga gou loupi tah napeh in, hepa, hiche ho hi anu le pa khoukhah theina lunggel nangman pe in lang. Pakai Pathen, pa khat nu khat hi teng le chate vettom thei a hinkho man jong chu apoimo pen tah chu ahi. Pakai Pathen, nangin insung uva poimo le, lhagao langa kalsesana anei theina dingun Pakai Pathen, lhagao in nangman umpi in lang. Chule agou chante puithem theina lungchang jong nangin pe in lang. Jing ka Pathen. Chebana che gou chante chate ho hin, tute ho hin, anu le pa thu anun theina diu, thunun theina jong nangman pe ding jong kataopeh kit in ahi. Pakai Pathen, nangin ikim bol theina hi. Kei na sol sam, hetna neilou. Pakai Pathen. Mi, chonphatna jal in nanga dinga kisonna ima kanei poi. Hihen lang hijongle Pakai Pathen nacha khat hina jal in. Hina jeh in nangin lungset tah a tunia katute dinga kathum ngai nangin lungset tah in neisanpeh in lang. Nangin insung salvah jing in lang. Nangin sum le pai neh le chah, insunga poimo ho jouse naning lhingsetna pe dingin. Hiche maicham hi, Abraham maicham nasanpeh banga eisanpeh diuvin, ka Pakai Jesu Christa minin nakhut a kahin lhan in ahi. Amen. Pau min, vangthum pehna. Apu a konin namang chai tauvin. Tute ho jong Pathen in phatthei boh ding kinem uvin. Tuna ban na chal hiu tin. Pute phat, akiti jengin pute laiya, lena ka pute ho hi. Keiho dinga jong sum thei pon. Kipa ni dan ni hijongle. Amaho beh a hi keihon kabol thei diu imacha umpoi. Kakingainau khat ahi, kakinepnau khat ahi jeh chu. Hitobang phat kiman ni jongle hin, amin u man lou ding chu kanop lou khat ahi jeh chu. Pute kati tho jeng u, min jong kiti louna, pute anom tah in aman jeng thei dinga kakoi jeng u ahi jeh chu. Pute amang thei penpen khat in, phat chomkhat ihin manpi diuvin tun pute ho kahin kou uve. Amasapen tah in, hun pha le phat pha eipeuva, kho le venga eitung u, ahoupunga eisem uva, chikhat namkhat dinga phatthei iboh u, i Pau Pathen chunga ibonchau thakhel in, keiho, Piting ho, Kakap ho, Chochong ho, apali hon asei bang chun, Pathen hi kahin thangvah in ahi. Chun tunia Chochong nu le pa hi apalen ho toh, insung mi ho toh, Pathen in eiho ipeh bang bang uva phattheina ho sim jou lou apeh u ahi. Ipi nama jeng u jongle aphat phatna houbung te toh ichi le nam lah a kipana thu, kitilkhouna thu ho mang jing thei a akou u hi kidang kasa, loupi jong kasa. Hiche hi Calvary Cross thisan lu le Bethlehem naosen ahi. Hijeh chun tunin jong Chochong pa le Chochong nu in, hilai a hin, Chochong nu hi Chochong pa dinga adam sunga genthei kipana athukhompi dinga Pathen in ana peh bang chun, tuni hin Chochong pa le insung mite ahung thu ti ding hi sa kathapi diu ahi. Pute ho lah a chun, nangho jong, keiho insung lang hijongle, Chochong penna te ho insung lang hijongle, hun iman khom diu ahi, ahin ti ve. Keiho jong, kei le Lamsipa hi ihe ve, kanao Lulu hi. Pasal lah a kaum hon in, numei lah a hin, kahoi hutin le, kanao Boinu chau hi kaum tan. Ahivangin, ikingainau chu, kamou ngaitah Kikim le Haopu ahi. Amani hi, okay. Amani chu president nai le, Ngamthang le Jamlun le Thiu kichin le, hoi hutin chu no thim kati. Tu jingkah chu, Kikim tah chun, kamounu Kikim koma, ain a kasei le. Kim, phale sit tale, nang custom mipi pau Pathen jal a chu, parai, Home Minister nai tan kati. Haopu toh Kikim toh, kakihoupi nai le. Kalungthim u chu, kakipah lheh jeng uve. Ahin, kanaote ni, Hesinu le Hesipa lu, Lamkholun le Hatlhei jong, kakihou jep uve. Hone. Ahile cho jouse kangaito le, tuni hin. Pute hina a, Chochong nu le pa hi in, Pu Khailam le apalin, adang dang ho, insung mite ho, U Jamkhomang ho, nahi ve. Chule U Lamkholun le Kapakap idalha toh jongle, Jammang le Mamang ho na, naote hon. Hichea, nungah melhoi tah, Ruth Moi le Esther nan puilut nu hi. U Khailam asei bang chun, kimuto diu le, i feel la mi ai la diu. Kichenpi di jong Pakap le, ka U Lamkholun khel ahi. Kichenpi di jong kalung ahi. Koi no, kisa tha lou ma. Kijamongpi ding katha lou. Chongpa dingin, a u, U Khailam chapa, Mamang, chule, Hoho dinga jong, a u, pate ho hita na, Mamang, ajite ho toh. Ijao uva hitabang custom isuh diu hi. He kati, sel jong tha thei he. Pa, veikhat, Vaisun langa kache le, mi khat in, Ngamthang ata hui kati le. Lambulen a haosa ten kikho thupi ni ati. Na gam kha mo kati le. Iphei lhei le, kisong le, thu lo mo ati. Kuki mingol. Haokip mingol kati. Hoi langa chu haosa ten da ham. Kei na ho vet tom thei kita lamlhang a na chu pha tang kati. Achi, Chochong te in amu le, ami, aho tu hong loi chu, apo lang ve hi ve ta hoi sa hu la chu, haosa te in e. Kei vang chu haosa te chanu toh kichen sa in meithai khat toh kichen le kadei chu ai. Ai la toh chu kidei behseh hi ve ta. Chu chu hi in. Tunin abana chun, kanao Lamsipa le Hesinu Hathei le kanao kachapa ngaitah Haopu le Kikim. Chule kanaote ho, Thangdavid ho, Thangkhulal ho, ahilouva le kanao hichea Thangkhulun le Hatkim. Insung cheh jongle Ngamlun ho, Havava ho. Thakhel a hin, Chochong nu le Chochong pa le insung mite hon pu hina neija bol u hi. Amaho jouse jong kipa diu kahe. Ahin, kei le kanu kinahna khan hi, Letling khon kou jiuvin ti kei kou jiu lou. Ahile, Vaisona bei kakitong hi chu. Speaker chu Ngamthang kitong. Hamna sana Letling nan tiu. Haokholun Vaison haosapu khu ding don tin. Haokip la jong tel si Ngamthang angol nalai e. Aji akikou le ama kikou ta chu me. Iti jong hi, ahatu bei neo nungin iti ve to. Ati a chu, kau jang, kau sum jang jang hu, lu hu jang phaisat pa jang heu. Hou hu lu ni ti ni hu ve ti nam kati. Mai na kha hi chu kati. Lelhing a kikou chu nang kikou ahi nge. Hicha pet na chu Lelhing chu Khuli Singap kati. Tuna, kei jong hi, kikim chun, hepa, Haopu chun, hepa nang, naga jao le jao ve tai ki, kikim chun. Ipi ham thil pha ho chu, ipi bol chom kati le, bol thei thei kibol ta ta hepa ati le. Ama jong chun, kei chu kahung ding ahi. Athumna a chun, Chochongpa le Chochongnu hi kakipana jouvin apali ni. Eiho jouse thakhel in, insung te thakhel in. Ven chate hi Pakai a kona kou ahi. Chule kipana ni, point ni si. Tuna, Chochong ahin, Titing ahin, chule abana, Hoinu ahiuvin, Kapminlin ahiuvin, chule Singthingkim ahiuvin. Chule, Boinu le, kanao le, Chochongpa jong hi, kavetna hile. Pathen in, naote ho, i u te ho, i nu le pa te jong. Lungsetna na chana tuna, custom a kilom tah a. Sathana. I custom choiyan chu Pathen choiyan. Custom jabol chun Pathen ajabol. Hijeh chun tuna custom bei a kicheng lou te hi. Custom neitah a kichen uva. I tute vang i kithumpi uva. Hatchungnung Pathen anga vang i kithum uva. I kingailut i kikhutu hi. Hiche tobang blessing um talou ahi. Ahin, kei jong, atopna in, kanaote ho, insung mite ho, thakhel a kasei doh nom chu. Boinu hi, keiho lah a neo ahitai. Kapenpi lah uva hin, ahingsun lah ahin. Tuna, Koukhai lam le, Chochongpa in, inu le ipa te ho, ana jang got Pathen min jal a, ahin dohna tamtah na kikop them uva. Tuna minu lhingsetna Pathen in nakoisah ho hi. Apute ho. Keiho kipah mai pon Pathen najabol nau hi. Kanao jong alungkim tan te kati. Chule Chochongpa le Koukhai lam hi. Ibon in he ahi. Kisei cheh cheh jong le. In kahung chen u, hiche laiya. Tu le cha hina Pathen in kijonsah uva kana hi. Kalengvai nau atamjo hi. Ka Pakap dam lai in jong. Amaho jal a hi tamtah Pathen in isuhsah ahi. Hiche chu detail in kipong le, Lamka langa naban sei ding hi sei da tang kati. Hiche chu kakipana ahi. Chun ka u te lah hin atahpen chu Hoilam ahi. Ama jong hi achate hi tunin Kakap le Mamang hon, apate ho, anute ho jal a, ajabol bangin, ka insung hi, ajabol. Chule Kau Simthang jong ahi, chule Kau Khamlet jong ahi. Kakipah uve. Tunin, Chochong ten chunga sei ding chu ahipoi, hilou le na, Chochongpa in ahetna chunga, hiche, katunu ngaitah. Titing, ajo le pan hai khat le, he. Chule Haopu jong hi, hiche insunga, ama akichen hana pat a, kache jouse le hepu ati a, ei welcome. Guhthim a chu, Puicha, this boy is who the son, kati. Puicha hi ta do, ta, kakhut na le, in da gam pi ja. Kaulam Khulun hi, kapa toh ina kinu. Kaulam Khulun hi ngailut dan u chu, I don't forget. Hiche chu ahin tuna, katunu toh ana kichen ahi. Ahin, ho, najite ho hi, kau boi thim tho be to. Ti ti na hi, hoila, hung kiphin tup cha le ho. Ahin, amaho hi kakipah uve. Hoinu hu ve kha. Don't busy, kati na. I okay. Kapu chu sa pao bol, aban kabol ta do kati le. Kakap le Mamang hon ini sen te kati. Kakipah dan chu. Chule, tuhin. Keihon jong, apin, ajou chun, bol thei thei bol in tin ken jong. Kanao Jamkholun le Hathei le, kanao Thangkholun le Hatkim le, Hopu le Kikim in, abol ba lhon a chun, imacha lou le. Kaloi ho khat chu le khat kasei lou kati nui vang nui le. Sum 100 napeh ding lou le. Alhep tu chen hiti cha khat nao kha. Som khat napeh ding lou, hiti cha khat nao kha. Kei jong, ami Reverend khat in bon sum apeh ding min. Anot ma pat na, alom lom a sat na. 100 pe ding jong la lom lom a mi vetsah. Nangin, ijat ni kithu nei ti lhep mong ke. Hichu, themcha khat ni jong le, ti la, nati ho kangaito le. Pastor ti ti vang kisi le, kati le, ama. Ano chu Thangkhai ni la nei ma i ti le. Haokip chapa kahe. Tuni in, insunga, napa te ho, na u te ho. Jouse thakhel in te ho, na pu ten jong. Pute tamtah ahi nahijongle, ahi ti khat a chun na, nanu, Pinpi ho chang chun, tuni in, katute tho, hiche kin nabol lou le, nagong hung san thim tah le khun. O, le, ti nge. Kati he, tulai a hi, mi khat kagoi le, nikho tha 500 he, 400 he kati le. Sel khat jong kichoh doh poi, te ken nachoh doh lou kati. Songpi vang kha chu pasal a 400, numei a 300. Ama sei. Imacha tulai sa jong sel khat ni 500 le ngai tan na. Ipi pi jong le. Hiche va kini che, agong sen kei phat nu le. Ti ti le ho, pu in katute ho. Na pute ho dia jong na dingin na pi kimin abol pa na chen a che khat na. Kan pe che hi, Haopu le, Haopu hi pasal a in, numei ho lunglhai sa masa na ti. Ti dingin hung kila ho. Tin, tin, kasei ba lom le, kasei si lom le, Haopu le, Kikim le, Lamsepa le, Hathei le, Thangkholun le, Hatkim kipu in tin. Kasei kha su na mai le, Ngamlun le, kei le, Thangvom ho loi in. Ba kipu ta ni kati. Thului tah tah ho jong in sei na nom lheh jeng in. Tilkhouna in seipiu pu chunga jong kipa thu ana sei kit u tin. Tuna ban na chal hiu tin. Nulamte phat akiti in. Nulamte phat na hi. Koi pen in phat nan kilah diu ham, ka u pen ham khat chun. Nulamte phat kilah le chun phan te. Kipa umin tuni nikho ka sopinu kin neina chunga a hung khom jouse, pi le pu, nu le pa, u le nao nabonchauvin kajana salam kahin pe uvin ahi. Tuni nikho hi emergency tah ahi jeh in, agamla um ho, nulam ho hi achapha man tahih uvin. Anai lama um cheng cheng in kahin dong khom uvin, kahin dondoh u chun, kong khat toh blanket khat kahin chohpeh uvin. Chuchu ka u in hin choi in tin, asum in 3500 aval e. Hal chanu. Te um lou ham kati hi. Sum ka hung val nalai chu. Ana tam tho da e. Kei chu ka kisong lel mama jing in chanu te, ti di ham sopi numei ho hi ka vet le le, hin ka vet ka thol le le le. Tu chunga hin thakhat, ti di ham, kang langa kibol ji chun na. Ka kikim lou jo ka lom na ka u a. Chuteng le lang langa khu, Dengnu, Aizawl a na ho tu na kin khat um kit. Aizawl a chu mite toh thak pan hung jao thei kit lou. Ti hin, ti na kin nei te jong hi lhom nau le nei ti diu jong chu ka lungthim in ka gel thim thim in. Ka lhom lou u hi, ka tam a ka tam u. Ka che mai mai. Ka kisutu man lou u hi ti jong chu kan seidoh nom in tin. Tuna ban na chal kit hiu tin. Insung mite phat kiti in, insung mite phat na hi, koi tabang naote lang hian nang pate ho jong le. Insung mi tabang hi kimo man thei lou a chu. seinom vel vel nei jong i um diu ahi a chu. Nomchan a dingin phat ana hong hiu tin, ahinla sot tah tah vang chu i man lou diu. Ahinla nomchan chun i man thei diu hinte, tun insung mite phat ana piu hite. Ka kipana le, ka lhasetna hihen lang, ka genthei thohna hihen lang, Dakhai ho chu. Tuna ka sei lou le na, hah ngam lou ahi ta chu. Ka lhun, ka majan te ho jong chu ka ji pang ya, ka pang ya, phat nei pe hih ven na hijongle. Keima hin phat khat beh hi, ding jong hin ka ding chah lou pon hijongle phat khat beh hi, ahi chu ho chu. Chang khat chang ni beh seidoh nge ti chu. Ka lunggel ahi in. Phat ka mu jeh jong ka kipah. Chule, amasapen in, hitabang thilpon kineina ho, nikho pha, adamna pha eipeu Pau Pathen kahin thangvah e. Chule, ati teng jong Pathen dan a, alhunna kingneina te hon jong ngailu tah le itah a abol uva, hitabanga janlhah pat a hung vaikon uva, chule tuni nikho geiya phat ho loupi tah ho hi manbol u. Ahung vaikon ho jong kagel a, ama chunga jong kakipah. Amaho jal nung Pathen kathangvah. Chule, anung lang te ho jong, ka u te ho jong ahi. Phat hi kilem gangtah kahin gon ahi vangin, kalhunna te ho jong hi, insunga ngailu bena khohsah in man tin gam tin a, hung hin jong nang kichom khom uvin. Tuni nikho phat hitabang ho hi, chanu lhahna hi in, tute ho Pathen phattheibohna ichanpehna ho, vangthumpehna phat ho iman u ahi ti kahe. Hiche ho eipeu, na jouse eigontohpeh uva, i Pau Pathen kahin thangvah kit in ahi. Kanu Ngaineo hi, nao ti teng satha ding hi, ana ngah lal mama jing ahi. Ama kamchang jong hi kana ja jing. Ka pun a lheh jing e. Ahilai chu kiboldoh loi loi le, ama ni nga pen kiboldoh le ti chu kana lungtup ahi. Ahivang phat hi ahung kiti sot chet na, ahung kiboldoh thei hi. Ti teng jong avangpha in, insung mite jong kavangpha in. Alhunna a pi ahi in, hilanga aningkunu api, api ngiang ngia jong ahung in. Amani jong hitabang, ama lhahna kin ahi in, alhahna kin hi sonna Pathen vangbohna sang sonna, atute hon ason ho mu thei a. Hitabang amaho vangbohna nikho loupi tah ahung man thei hon jal in jong amani chunga kakipah behseh. Hitabanga vangphatna phatthei eiboh pa Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche chu kakipana jal ahi in, chule, seisoh chet. Tuni phat kanei lou le na, ama chunga phat ho jong kaman jou lou ding, katute chunga jong kaman na ding um lou ding ahitai jeh chun, ding hahsa lheh jong na, ti a chu kahin ahin, nei na ngah ham ham uvin lang, eivin ti chu kahin sei ahi. Chule, ajeh a kakipana jong, Lamngaineo pa jong kakipah lheh jing ahi. Ama jong hin na hahsat in genthei lheh mama chu. Henu, hepa, naote ni kin hin boldoh u hite ti a chu ana sei ding a. Ahivang keini chu insung lang ho kavet nana, dinmun ho kavet le thil ho hi phat hi ithei tama le kikim hen lang. Chule ei jong chu naote ho, a u te ho hi, a u teni Mongmon ahi in, Mongmon teni ahin, Lenboi te hon gamtin un tina a u jong nei ding a. Amaho kikim ding jong kat le. Achule, ama jong te lang jong hin kikim soh kei le, ti hi kidei jeh chun na. Phat hi na kichoi kai, na kichoi kai. Ahile, tua jong hin, tua phat man ding kiti lou ahi na. Ati chu keima deisah dan a. Insung mite, a u te ho lang jong kakihou. October lang ho kati ahi. Ahivang a chu. Phat ho hi, thil ho hi vet le vannoi leiset. Dammo leiset, thil ho mang ti mo chang chang e. A u, A u te hon jong. Thil ho hi i vet le, thil hung mo lhun lhun thei jong thil ahi tapoi na bol dong ti amaho. A u te ho jong thupi jal a na, a u te ho. Phatsahna jal a phullap chang a gangtah tah hung kigong ahin. Hiche hi alhunna te hon jong na hethem uva ta hi. Phat hiche hi iman ahi ti chu kan seidoh nom ahin chule, adang jong sei talou. Ti ting chung thu hi ajong a pat na sei na na. Ahivangin ama hi a u te lah hin, asopi lah hin ka vet le. Aneo a pat na hin. Ka genthei pi na jong ha sang na. Ati chu aneo a hi. Avei se na jong a pat na sei hi na. Athi ding dinmun a jong min seipi ahi tai. Doctor la ka pu nia jong chun na tan mu hi hung pon te ahi ti ahi. Ahivang Pathen loupina kit ma dan dan ta ti jong boi chet ni kit ta ta pha. Ken jong ka jam ha pi ti ahi tai. Apa jong chun angailut ja sei hin na jan khat chu ka ha khu a. Chomkhat gei khel tang o kati. Ahi chu akhel, lama chu lal thim na. Apu nat jeh a chun na, anatna ho thu la jeh a chun. Athi ding na jong le thi ro ta mi, amo thi ta na. Ahivang chu ngailutna sang ve ta. Anatna ho thu la jeh a sei hin na. Ahi chan gei a chu ma hin, ahivang Pathen jal in, Doctor Naveen Babu na jal na le hung damsel. Ahung damsel chu ama jong u te la, natoh na tham jong le ma jouse na. Ahung phal le na hung in. Chujouvin lekha hin sim kit in lekha hi. Lekha jong ka phatsei nai hi na. Lekha lang jong hi. Alung a lunglut, thim jong a le thim na hi. Ahivang, polbut, te polbut, ama asim a. Ha na na hung na kit na hi. Ahi ta chun. Adammo to, ahi ta chun. Anung kai jou ta hin. Ahile, insung ma kihahsat jin. A u te, a nao te ho jong, lekha sim te kidei jin. Ama chu, apa in, ima jouse, asun ji hi jong hin tin. Pathen in ama ni kitho dinga jong adei hin tin. Apa in, pasal tabang a na. I ban kha, i jong kha tam thei pen ama ahi bou tin. An kithopi hon apa toh. A u te, a nao te ho thi, lekha an sim u hin ama lekha hi ang kitho tho pen. Hiti chun. Khu an mang in. Insung a hin, insung jong angai jong apa toh jong. Insung hi, chan gei a hi, pan na la hon ahi. Chule, ahung nunga, ahung hi hin. Aji nei ding ho, aji nei ding chungchang a jong hi. Kei hin Pathen koma ka taopi ahi na. Ipi insung khat, mi nu khat le nung te. Asemdoh ding Pathen jal a na, ahi ding kadei hi. Adei nunga ahi jeh kadei cha ngai cha jong hi. Aum, atam na ahi na. Ahivangin kavet le, Ngamgou mangpa hi kalungset chu angai cha la la chu na. Chaga genthei ma hi a u cha a u banga a u toh na. Lendou te u cha banga hin khon nang ka vo jang na ve sen kei chu. Midang chu jang a dei ta bang kati kanop lou ve hin na. Houpu hi kalunga um po. Ama na ngai a chu ken jong. Houpu hi boi chaga genthei jong hin na. Pathen in akithopin chaga genthei te insung khat na semdoh na ding jong hin ken in. Ama jong na ngaicha le ti ha. Ama a dinga hi kana phatsah mong mong ahi na. Ngai na. Pathen jal in ahung kicheng hon a, cha le nao jong Pathen vangbohna anei in, atah pen Ngamgou mang ang pen na jong hin kakipah dan dan chu Ngamgou mang, America mong chu. Ajeh chu ama chaga genthei jeh uva chu na. I vo jong na chu ama ho chunga. Tute chu ei vang. Ai ti hin nang din. Ale, aban ban in tu hin. Ti ti ma hi in. Gokun ahi. Ahivangin tuhin khat mun da kati te le ama hi. Nao neilou ding dan hi ve ti tavang na. Kamin pu ding khat mun le kati kati sa. Kai ti sei le. Kai ti sei le ti thim cha hin. Kapa te langa kam phat le ti. Lang hoi them hin tin. Nang koma kam phat le chin hoi them hin. Ai ba ka lungmong kei hin na. Ka kipah te sen tu chunga jong sana gel ba khat kan sem ti ana ti ta. Ai ti hin nang min. Ka tu te nang tu tan kan ban nan da hon chu. Pha pha lou ji hon nang kilung to pen na la hon. Tucha hin in chen lou chen ho. Pathen jal in na. Chaga genthei te kilenna Pathen ahi na. Kin kilesah nau in te ti hi ka kinepna tin ahi in Pathen. Amaho insung jong ama hin pui uvin tin. Anu le apa jong kilungtona, damtheina. Insung in chen lou chen sepna Pathen in vangboh hen. Pathen in insung va vangboh uvin tin damsel tauhen ti chu. Amaho chunga na dinga kahin seidoh ahin, thilpha pehna in amaho jong kanei ding kei jong kahi jou poi, Kilhing le kabenu in, atinu, atilennu in anbol ding ahin, ahin tu chunga hin. Hiting hi, a u te, a nao te jouse jong ngailutna, chule amajan dang hihen lang, anung lang, a u te ho hijongle, boncha kei uvin, ilungset soh kei uvin, ngailut soh kei uve ti jong chu, ti ding jong nahet ding, nanao te, na u te, nanu, napa ho jouse, napi, napu jongle, kangailutna ho hi, nang jong nasuhmil lou ding ahi ti chu, nakoma kahin seinom ahin chule. Tuni nikho a nangho chunga, kiting hung konna te ho hijongle. Thil hung kibol khamkham kipana hijongle. Thilpha kahin bol ding ho hi. Ajou le, amanin jong hin bol nante ahivanga. Lunglhai sel le kipah tah a. Sana dangka kipe tabanga ni nasanpeh ti nang kahin ti nom in na. Chule. Katute hen lang, anu le apa hijongle, jo khama nangho a insunga dinga thilpha kabol nau jong hi, kipah tah le lunglhai sel a Pathen vangbohna jal a, nanei diuvin jong kahin temna ahiuve. Boman le, Gugu ni ma kabolpeh lou pon bon khat khat bou kachoh pen. Ahi amani jong nati ni. Keini ngailut tah kapeh na hin kipah tah nanei hon ding ahi ti chu. Hichan chu kaseidoh ante kaha. Kasei suah tehse ni ngah lal tauvin nati. Kaseina a, kasei khel, kasei valam le. Pathen min in kingaidam u hite. Isei khah ho jouse. Angkon lang hihen lang, anung lang hihen lang. Katute hen lang, kachate ho jouse jong le Pathen in phatthei boh peh tahen. Tan chu tan chu. Tua hi tute langa, insung mite hon ponsilna hoi hijongle, manlu tah, loupi tah a neisanpeh diu chu chu benu le insunga dinga ka unu, titing dinga anu len, amani chun ahin lah ding tin chule kahin seibe nom khat chu ajou chun, kasei hei khat aumin. Dressing table hi a unu Chochong in ahin sempeh e ti chu kahin sei hei in, chuchu toh kahin phondoh hin tin, tun amanin benu le insunga ka unu vin akin chu hin kilah hon tale phante. Chule titing dinga atehpu, alenpa, Jammang, apalen. Kei dinga kou Jammang hi. Chuchu aman hung dingdoh peh le man. Atu kiphong le kan ning chu. Abana nei kiginpeh diu chu. Tongpao, mi upa, ama chun hung dingpeh kit le phante. Abana Houpu, ama hung dingpeh kit le phante. Abana kigin di chu Minlen, a upa. Luminlen hin ti ba Minlen ati jing u le na. Alahpeh thei na mu le, hung lahpeh lou chun phante. Luminlen na um chu la langa hung ta. Ngu, ngu, ngu. Nang um ge guai ti adang ho kipe ding a. Lalneo, a upa, alenpa tete ti ding dinga, ama hung dinpi kit u le phante. Thenpao, apa, aman jong hung dinpi kit u le phante. Abana ni kijing di chun, Jampu bepa, ama hung dindoh pi kit u le phante. Abana ni kijing ding chun, Heunguljang insung mipa ama hung dindoh pi kit u le phante. Seithang apa. Sichu kichai ta. Heunguljang um lou ham o, inneipi ama um lou ham. Langa hung lou. Tun Seithang apa hung dindoh pi kit u le phante. Jamthang apa aman jong dindoh pi kit u le abana ni kigong ding in. U Jamlun apa, U Jamlun, U Jamlun apa. La thei thei la pi go. Te si pi chan la pi. Chi Deiding anu te hung lahpi kit u le phante. Deiding, Deiding hoiya um ham? Paulun nam le apa Paulun hung dinpi u le phante. Chi U Moining, anu Lin, ama hung dinpi kit u le phante. U Moining. Abana ni kiginpi diu chu Thinneikim a unu. Hatkhotin anu Neo. Ama jong hung dinpi kit u le phante. Chi hi Nu Ngaining api, chi hi ka benu vin an bepi kit de hi. Ama hung dindohpi ho. Abanin, Thinnu, Benu, hung dindohpi kit u le chun phante. Abanin Hoichin, a unu, a ute. Anu te ho hi. Hoichin. U Themkholam Tubul, ama jong dingdoh pi kit le phante. U Themkholam Tubul. Hoilanga um ham? U Themkholam chun sol ta diu le chun phante. Phat chomkhat ngah u te, hung ta. Hiche hi a unu Nemboi in, hung kilahpi kit le phante. A unu Nemboi. Hiche hi, ilhahdoh nu, titi nga ding ahi. Tuni nikho a iboipi nu. Be nun hin ve pin lang. Hiche hile, hiche khosunga lang sah le langa jongle pute ho jouse dinga agomsoh a kahin bol u hin khat penpen hung lahpiu le phante. Damneikim. Hung dinpi o. Kapinu. Kachenpinu. Kanpinu. Mi jouse pi. Ni chan chu ta na. Chu chu la. Chanu ho jouse insunga alhum phat u le ana hoppi tiuvin, chanu ijat ham vang kathei hih in, pon hi 20 ijat. 18 hi moukham ahin na kan gonpi uvin. Chanu ho jouse jong lunglhai le kipah tah a, keiho insung mite ngailutna kan pe nai ve, nai chi sa pi. Tua an pon chu moukham tina ahi na. Chi chu koipen hung la da, bepa hung la da, benu, benu hung o. Benu hung lahpi uvin la. Tunia dinga insung miten kahin bolnauva kabol thei chan u chan chu hintin, bolkhel, seikhel, avah nam kha jongle, ikingaithem diu, kanga kihetto diu, tunia dinga kabolnauva, ikihetto lounau seikha um jongle, nei ngaidam diuva kahin thum ahi, ngaidam. Chan chun chai tauvin kate, kihou pha. Na chal hiu tin, pon silpina phat chu kichai tan, titing kapiu cheh hijongle, kicheh hijongle, titing a dinga min lonu ti taute, kamin lonu kapi hin, bel pum khat ape nom jeh a chu. Jeh a chu bepa chu na min kahet lou jeh a chu kin sei ta kati hin. Aman jong kapi mong mong in gape in tin na. Di mang mo ding in. Kapi, kapi ding o nang. Tuna ban na chal kit hiu tin, insung mite ding nom dang na pa, sei nom dang nam na lai. Tuna ban na chal tau hin tin, insung mite phat, thilpeh phat chu kichai tan. Phat ong a kitin, ahung gam kun lang, ko jong sei nom, seinom maithei ding ahin, chomcha cha hijongle, ahiloule koi chu hijongle, mipi lang hijongle, seinom ho jouse dingin phat hung chomkhat kahung uvin tin. Chu kichai phat le ban cha kit ding ahin tin. Tuni Pathen in kataona asana, ti ding, kanu Sen in, min ngen tah a sem a, asathana, anu le apa le, a u te ho jousen, ahung in boi in damna pha apeh, Pa Pathen thangvah nam chen kei jong, nu hai a kamna hi, lampi jang, lampu le na pon kei a dinga jingkah le, taona kanei peh u. Tuna hung jouse hi, inu ipa te ho damna a, hilai a hi, Pathen na kana toh na jang le nu toh. Damna in koi ve, kalunghel, kahung kha le ka je. Tuni ni tabang te jing chunga, anu le apa le a u ten, thilpha abol na ho le kagel le, loupi kasan, sang kasan. Ani chu tuni thilpha kibol na hi, hoiya hung kon ham itile, Pathen a kon in vaipo khun le ven le. Pakai chu kiang oi ching a, i ching pa hi, atin. Pathen in i hinkho pachat te me tabang. Kiang oi ching a, i ching ma lampu lenpi kavet le, lampi jang kavet le. Kanu le kapa te kagel mo Pakai. Tahsa a kagel le kanaote jouse jong hi. Mo kamitlhi long le. Ahin tuni program hi adeh deh a, apa Khailam le anu Lhaikholing chunga Pa Pathen kathangvah in, Khoinu le Thingkim api te ana kisem in, kagel le Pathen kathangvah in, hilanga Mamang, Mamang le Moining, Jesu nahinna nu, Jesu neichihna houpi chu chu na. Moining jong lung, lai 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 naote jouse hi gadang. Ken gim ahin, ti ding ahin na, nang ka ding ahin ta, Pathen kathangvah in kei, hiva kanu jong, kapan dalha jongle, ama jong na, inu tuni chan geiya mi, Pathen loupi kipon na. Ajeh chu, ama a kona na, ito jouse kagel in ajong a nga nga in, asei chu ken kahin sei le. Lampu le nai khopi pi gadang. Kapa le kanun kamana chu a. Hiva kana chen uva. Tuna hi kei jong ini kile chalou le. Kakon doh de, kanaote kangaichan. Kajaona ho jouse Pathen a sana kakimu ta. Nachateu, natuteu khang geiya kipana kanei e. Mamang ni je, Moining le Mamang jong. Adih tah a kapa lungin nai chu, kagel le kapa chu ka je. Mi phatah a chu napa chu. Ahi chu kagel doh le loupi kasan chu hin. Thingkim le, ti teng hi, apa Mang le, anu Moining in. Imacha achung hana hahsatna neilou. Aphamo um jongle apha akol. Ajing jongle aja akol Mamang le Moining. Achung hana Pa Pathen kathangvah in abana. Nilai a, anu Lhaikholing. Kagel le kamin ji jong a, apa Khailam. Hitabang Pathen in thilpha ahoupi. Hoiya hung kona Pathen a kon e tu. Tuni Pathen jong lou le tabang pha ni kakiman na. Hiche kagel doh le kakipah le. Houbung le lam nei ding lou. Khopi pi amani hatna hilou. Pathen in haosa ding muna kona. Hiva naote ho jouse toh. Lungkhamna, hahsatna ina jongle. Mi lungthim mi pha dinga kona. Akho aveng mo, alungkhamna hahsatna tute achate ala jong. Pathen koma mun hon ning. Tu sanga Pathen in loupina tamtah apen in, lekho le lam nei ding jong kam thong doh. Ajeh chu kei nanu mi nani uvin. Kum tamtah Pathen koma kana taona ahitan. Nang kham ne ni ni dalhau meithai kai vanga. Kei kakichat lou. Kanaote ho lah lah hin. O, ka u te lam ka u hai lam ka u ni ha. Chule ka u hing la niam. Ka u jam pa u chin. Nga ngam ne kei ne ta e chi. Mi ni ne ne me ni ne ko sa kei a ta pen. Ka ne ne ta hi. Themkhat ni ham khat ati le, kamitlhi lou, nangho jouse kane lou. Ahile chongnei nung nia neo a pen in kanu in. Chate mi 12, mi sagi numei, mi thum pasal. Ahivangin boinu nia neo pen hung pen kanu le kapa. Amin ipi ding ham hung ati le, kanu in Pathen min iput diu chu kapa in Pathen min apun. Ani ma pen a Pathen khut a kipe lou. Ama hi anunga pen in lekha sim lama lunglut in, aphel in natoh jong achim hi, mi noiya nunnem tah hin komang in. Ahi ti hin komang in, aji jong Pathen koma katah. Pakai, kanao ji ding vang Pakai, kalunglhaina mi neipeh le katah, katah, katah le. Vo ka Pakai le kanu sem nu. Vo Pakai, kapa kageldoh e katin, Bible kasim jong kapa toh. Vo ka Pakai toh ka jong Pathen la hin. Ji phatah a la dang toh hung kichen in. Hiva konin amani jong Pathen in lungching ding hi adam jong aphai poi. Numei li le pasal khat len ko an pe ven. Tuya mo ngon toh. Numei li le pasal ni ahung ven. Pathen kathangvah e chu ya. Pathen umlou le chu ken kamu lou ke chu. Jesun kataona asan chu. Hiche pi tuni nikho jong la tang ko te jong chu lou. Mi ni jong hahsat lou nom tah a kikhop u. Hiche jong Pathen loupina ahi tu hin. Amani jong tu chunga hin Pathen jal in Lianboi jong khulanga amin. Sum le pai kangaichat pat le sang som sang. Aja aja in pen kachapa hin. Anu le apa hi va achen in, kei jong anu jong lungkham lou ven chu chan in kam. Chule Monmon jong khulanga, aji toh amin, ajinu toh, Monmon jong henu atin, sum in thon hon in, Monmon le Lelen chunga Pathen kathangvah tu hin, Mangoi cha amin, Mangoi jong chiphatah a le, Dampa Pathen kathangvah tuni, kanu toh hung hon in, kanu kavet le, kalung alhai dan, kanu hi kei le kapa, kapa kap le u kham le ni dan ha jong le, Jesu kani han da ya tuni kanu toh, hiva kang ko mi lungpi kasan sang kasa va le, Jesu hi Pathen a kon ahi ti kahe. Tun ha chu, kei jong tuni le la insunga hi, ti ding chunga thu va bep khat beh kasei ding te. Limpu te jong Calcutta na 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 taona kanei pi ji ven. Abon in abon kei ven katao in. Tuni chan in dang in kon tuni ko ba anu le apa te ne apa Khailam le Thaikhojing Mamang le Moini. Nangni ho hi jal a kitong. Chule kanu Ngaining le ima kanu Senu amaho jal a hitabang kitong ho ahi ti hi. Kam kon kon ne ama kakipana jal a chu. Thu chomkhat beh seina jal a sei. Hijeh a chu phat chu hung sao nang le. Ken Pathen koma na ho. Taona khat hin nei ta ding o. Pakai Pathen in nadamna eipeu jing kapa Pathen kakipana lom lom e Pakai. Hin ve o, tuni o, Pakai dan sunga. Chongnei nung le pa, Pakai naote chunga, Tingboi chunga. Amopohna hon Pakai nangman. O, damsel a tuna, tuna nan chaya. Anu te, apa te, gam te, mun te na, pi pu te, ko ko na. Tuni program ken kaja a pa na, jingkah le, gampi jang Pakai Lampulen. Hilai phei a dinga kanu te, kapa te, kanao te la kataona. Phatthei boh a, damsel a nei koi a. Tuna jong jang khulit nu jong. Pakai achate ja nam khat dan a jong le. Naote lang pan je nama jong na kom te pa thu kasei tuin. O Pakai kanu kapa te ho. Pakai nang kapa Lampulen kapa Wanthang. O Pakai kapa Mukule. O Pakai kapa te ho jouse chung langa kapu kanao kagel to le. Min hi alung lhagao min hi. Tahsa min hi alung lhagao min hi eipe jeng na chunga kipa thu kasei tunin. Hinaiya naote hin program a ngon va anu Thaikhojing le apa Khailam. O Pakai Moini na hin, Mama na hin. Naote chunga tabang program a kikah u kingailutna ma. Lai hiche uva hi kan toh uva dan. Kajo kon uva te Pakai kakipah a kijong. Pakai hiche thu hi kasei kanu te kapa te toh ana kingailu. O gampi jang le Lampulen. Amaho um te jong kanaote katute tuna hung chang jouse toh. Jesu nei hinna nom, Jesu nei chihna bulpi kanei diuva. Program ho hita kachai lha a kijong. O, kaphat ho chai a kanaoten. Phat nin peh uva. Phat kilem tah a phat. O, kadei kangai chang sei thei a kangin. Hallelujah, Pa nang kathangvah e, namen chun nang. Limpu te hin, Tochon te hin, Mungmon te hin, Pakai Mangvai te hin, khonung a naote jouse jong, amnauva navantil umpin le va phat le, dama kakimu theina dingin tin tuni a niuvin, kanatoh kathilbol ho jouse kakikah uve. Maban jong le katute kachate khanga, nangailutna, puilona lon theina ding, Pu Hingpuna le Jesu min katao e. Ina ban na chal kit hiu tin, keiho dinga chu Nulen hung hi dan ahin tua houlimnu chu, Nulen chunga jong kipa thu ana sei u tin. Tun chanu ti teng phat akiti. Phat hi kichai kun chai tai, che hung kichai le. Phat chaina hung hi ding ngai tai. Tun chanu ti tengin, nungsanga te pa te hi, nasopi ho chunga hin. Asei nom nom ding ahin, asei nom chan sei ding ahin, phat na pe taute. Tuni nikho a, ei ngailu a hung kalsong jouse, pi le pu nahiuvin, nu le pa nahiuvin, sopi u le nao, u le pai te nahiuvin. Tuni kha ei ngailu a hung kalsong jouse nabonchauvin chibai kahin pe e. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Chutah le, jan hi a, hiche kin le dong a kona, eina kisah lal pi. Ka u ka nao te nahiuvin, ka nu lam sanggol cheng nahiuvin, ka pi ka pu nahiuvin, tha le jung, lung le tha, insung jouse chunga jong kipa thu katel in kahin sei kit ahi. Atah le, tuni nikho kin eibolpi, ka nu le ka pa ahin, ka u teni ahung hung ahi jongle, amaho chunga jong hin kakipah mama jengin, ka u teni hi ahithei chan hung te le ti hi kagel ahi vangin, umna mun chom chom akihi phat in, phat hi dei bangin ahung um thei tapon, achu akin akin a hi, kei le ka pa hi, kakihouto dan dan ana hi um ji kei. Kei ni kahung kihouto ana tai kamu ano kit jing ahi. Tai ama, hung kino vang la le mi jong hi kanga jou ji a. Gangpa vang ho chu kan nga jou kit helou, gangchal a kan gup vang ngai ana chi ahi. Ka u teni chunga jong kakipah mama jingin, amanin, dei dei, hitin kadei, kangai jouse hi, hitin kati ding ti, kasei jouse hi, bou tamlou beh thupha lou hin, he u chi hi, ti kati hi, chi kadei kati. Tuni chan gei hin, bou tam lhan lou hin, kasei jouse hi, eibolpi hin, amani jong hi, tuni jong hin jao thei tama le kati le, ahivangin, kei le ka pa kigup mama ahi jeh hin, themmo a kichan thei. Amani um hih jongle achung hana hin kakipah mama jingin, tuchung, van le ipi kati uva hi, ka pa hin adipchetna chu, mama hi hagel khoh beh ngai poi. Lakh khat nakipoh ding nache ding, nadei khat nakila. Lakh khat tulai lakh khat thil ima cham tapoi. Nahapbe lou le, nahapbe tokah chu kin thu kisei lou le kati. Ale, som in hapbe kit in, som a kisei ponte kati le. Kakining ngai, kakining ngai. Achaina chun. 30 mi a last momo tai chi ahi, nakivet ding a khat le, nakichoh jou khang a chuti lou le. Aphat, na u te hung nakingah be kit ding tai, ati phat nin chun, ale, akhoh poi kati, keini kakiphatsah ding. Keini ma, keini hi kithusah ta, keini insunga hin keini kakilungtup hanin. Ahitai, gal le muang kanu mong ko jong kapoi, keimani ngel kachian a, keimani kaki. Ka u te ho hi, adang ho, nao te ho, kanu toh kikou hin, kei kapa ngel toh kakikou. Kamang kakikou han, atah le, bazar lang hi, kanao te ka u te kapa thei nom lou hi, nei ba, kei kapa ngel kei na, kapa toh kachian a thil ho, kadei tah kapa toh kakikou mai. ka u te, ka pa te, chung jouse a tuni chan geiya ka genthei ka hahsat nikho hen lang, ipi ka dammo ka veiset nikho jongle ka dei ka ngai jouse ka sei jouse tuni chan geiyin, ka nom poi ka khuti poi ti umlou helin, thilpha eibolpeh jing jing uvin, ka nu ka pa, ka u te chunga jong avelin kipa thu ka seiyin, Pathen in phatthei boh jing hen lang, insung Pathen in damtheina le phatthei boh jing hen, tu maban le sanga hoi jo a thilpha atoh jom jing theina ding Pathen in insung velin phatthei hin boh jing hen kati ahin. Atah le, ka u Chong jong hi, ka u jong hi, ka u jong hi, keini ka neo a pat na. Ahi tia kikhen thei jong ka, tu chung kin a dinga ka kihoutoh chan a le ahi na. Ka kin han hi, akino val jeh hin ama jong ahung thei tapon ahivangin, na dei na ngai khat ana kibol in tin ka u Pau le ka u Chong in jong, tu chung amani hung ta hih jongle, a case in sang 20 in thot hen. Na dei khat ana kibol in ati hen. Ahi chu chu kei jong dressing table khat ka kibol in. Amani hung hih jongle ama, mipi anga seidoh lou ding hi ka nop lou jeh a ka hin sei ahin. Pathen in amani jong, ka u jong atoh atham na Pathen in phatthei boh hen lang, damna pe jing hen lang, ama insunga Pathen in phatthei boh jing tahen kati ahi. Tuni a ki thu ka jong le phat a kino thim tan, seilou ding kati le ka lunga hi chu, tuni nikho a kiseidoh lou ahi le. Khonung le kisih thei dinmun thil khat ahung um jeh a chu sei theilou na sasa, ka kipana jal a ka hin sei hin ka sei keu le kingaidam u hitin, kei phat ni chan chu hitante. Ju pha nong a chu chomkhat houlim dem kati le kon lep pa kino thim khan hitan. Abanan cha sa jing a hile ka kiphalam in ka mo chu lha nom hi. Tua chu kan mo chu lha jing hin mi ngai thim u hin lang. Kipa um kasai. Ka chan ding uva jong lom lou. Hichan gei gei nupaten lungsetna nei chan ho hi ka gel a le Pathen jal ahi jeh in amasapen pen in nangho jal in Pathen ka thangvah masa nahi. Ipi jongle insung lang thu a kona hi houpu thu hi themcha khat ka sei nom in na. Ipi tia hung pilhing thei a, ahilou le neocha pat a ipi tia hung khanglen thei ham ti themcha ka sei nom in. Apa hi police ana hi in, police ahi lai chun ama hi neocha ahi nalai jin. Hiche lai chun ama hi ahung let phat le mi khat hi tei ding ahi ti hi kana kinepna ahi. Ahinla ka gel sangin anem khi in. Hiche lai chun boi, phai a um uvin Haokip veng a khun. Boi taona mang o, an neh diu ahitai kati le. He Palen, an neh diu ahi ti, atin. Kei koma thum dan in. Hichan gei chun hinkho ana mang in. Ahile, apen a chu, ama hi Letminhou kiti hi, ama chunga jong Letminhou in aum ahi. Letminhou chun asen lai a in adalha jeh uva chu apu neo Minpu ahin, kapa Seilen ahin. Tua kapa Seilen aloinu, kanu, kanu Ngaineng ama damna lai in, ama loipa min hi ana pun ahin. Hichea ama chu naocha chu adamlou phat na chu, ahung pen kit phat na chu, Letminhou hisah kit thotho diu ahita, Letminhou kan hisah u ahi ti chu kan seidoh nom ahin. Chule, vangset umtah in apa in in dalha uve. Chapang lekha sim lai ahi hon in, a ucha hon in, a unu hi ahile mun chom a ana um tan. Hetthei dinga gasei ding chun, aphamo langin gelpoh hitiuvin. Anu masa ana nei u ahi jeh chun na, a unu toh hin anu ana kivah hon in. Ahile tuchan gei hin jong lunggel bangin kikoi met thei in agim tapon. Hijongle tuni chan gei hin ama jong insunga, insung mi hina, ahilou le u le nao hina, nu le pa hina, ama jong phatechan offer ahung kibol in, insung min kana sim tauvin na. Tuin ama hi mun chom a um in kahetsah uva ahile gamla tah um ahi jeh chun ahung lut thei tapon. Kholheh jeng in, chule apa le anu hi, apa hung thi na hile, phat chomkhat hi jou hin, naote ni hi anu toh akisin uva, Gangpijang a ka in koma khu in kasahpeh a, kakisinsah uva ahile, anu hi lungmong theilouvin suhlhai tohlhai athoh in, naote ni hi suhkai tohkai athoh hon le, lekha simna lama hin ahung lhasam hon tai. Kamo kasa lheh jeng in. Ahile anu ahung thi kit phat in upai aum tapon. Anu len toh, ibai lo ding ham, Pathen in ichan hon dinga eigompi u ahi tin. Keimani jong kan sin hon in. Houpu hi Pathen lungsetna a damna ahile lekha hethei jong ahin, a u hin, a u toh eihon, einin natong khom hitin, a u toh na itoh khom diu, Houpu hi lekha isimsah diu hita, lekha sima kapansah ahile. Ama jong akilop lheh jeng in, green una kakaisah in, hitichun lekha asimin ahile, Pathen jal in pol 10 chan chu ahin jouvin. Ama bana chun ama hi ipi ti sei ding, lekha sim lang hi, insung chen ima jouse chu avetna ahile hin, alung jong lut behseh lou hitan tin, lekha simna lama ahung lhasam tan, lekha ana sim thei tapon. Aphamo lheh jeng in, ahinla Pathen jal in, a u hi insunga natong khom ijouva, U Neithang le U Thenjing in titing asei banga chu, a u hi insunga natong khom akihi jeh in ima jouse hi ana kive kol in. Anu le apa umlou phat chun, aji jong chu phatechan ana kileipeh in, phatechan dan theng in ana kichensah in. Hichan gei chun ana kibol in, Pathen jal in hichan gei chu Pathen in mapuina in anei uvin. Kipa um kasa in, tunin jong, titing ahin, Houpu ahin. Pathen jal in, puten neibolna ho le, ahilou ahile, neivailhahna ho hi kavetna le loupi kasa in, keiho chan gol ahipon, hijongle, Pathen in, nan lahdoh nau, ahilou le, nan pehdoh na ho, ahilou le, nan bol ho jouse, ajat jat in Pathen phattheina boh uvin tin. Chu kalval a chun, U Neithang ahin, U Thenjing ahin, ahahsat kom le ave hon in, anopsah kom le ave hon in, amani hilanga um ahi hon jeh chun, ijakai hi, nu le pa anei hon a, hitia hi ijakai hi amani chunga kingam ahi jeh in, keihon bat lentah kanei uvin U Thenjing le U Neithang chunga hin. Hijongle, keihon imacha peh jou kanei pouve, hijongle, Pathen in ajat jat in phatthei naboh tauhen ti chu kasei nom, kakipana jal a, chang khat chang ni seilou ding kanop lou jeh a chu, chang khat chang ni kahin sei ahi, kasei khel a mai le Pathen min in kingaidam hih uvin, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen. Hijongle, la thahbu 70na chu ana holdoh nang o, loupi pen, hallelujah ti chu isah khom diu hintin. Phat chaina hi ka palen, ka Pakai pau in an kong taona le phat khana hin nei ding ahin. Chu masanga chun kasei nom kit khat chu, naote numei ji neidoh ho hi, jou chun nao in ahai jong hin ahin. Anu lam ho chunga kipa thu akisei in. Nu lam kiti hi aman aman tam ahin. Tunia hi nang teni chunga nanu lam ho ijat ham khat chu kisabui ahi na. Nikho khat le nanu lam ho ijat ham khat chu nu lam ahin chop kit ding ahi. Chuni na chun Houpu in jong, hitobang nu lam chop hung kiti ho hi, nang naphalpi lou ahile najin gel kho mama jong nache thei lou ding ahi na. Society tobang a kilopna tobang khat ahi a chu. Hia chu nanu lam nasanggol khat in, hoilai mun chu hijongle, hitobang kin khat um e ahin ti ahile, kajao lou a koi ti chu nanu pa hon ahi, nagel ding ding hon ahi na. Chanu dang hoi lha niu jongle, kasei ding ahi na. Hiche hi kiding soh kei uva, mi mo tah hijongleu hen, khomcha khat hijongleu hen, nu lam um sese chu hung kigel kho teng le chun, na, thil khat chu boldoh thei, ahilou mi vet ding hung kilom thei a chu. Tunia hin nanu lam ho jouse thil ahin bol niu le, tunia kanu lam hon eingailut nau hi ti pa hi, nana gel gel hon le ti chu na. Chu chaina kasei doh nom in tin, tun la chu ibon un ding un tin sao tin. Isah chai teng ule ka palen in an kong taona le phat khana ahin nei le kichai diu ahitai tun. Bon un ding un tin la chan asao hite. O loupi pen, hallelujah. Ka taonau sang jing, ka thumnau phatthei boh jing tu ka Pathen. Na lungsetna loupi tah nei chan uvin. Vannoi leiset boina le hahsatna gam hijongle, Pakai na lungsetna nei chan uvin. Tu le cha, pi le pu, nupa le pu pa a, phat te ho kana gon te ho hi na lungsetna suhbulhing a um a. Tuni nikho a jong hi Pakai, phat chai thei ding na, nei koi jeh in na ko, ka thu ka sei nahi. Pakai, nangman mihem nasem in, kipuihoina nei kaitom te nasem in, kaitom te kahi ve. Toh kilhon in Pakai, tute a konin, naopuina, ni a konin, chom lhathana ti hi. Tuni nikhon kahin bol uvin Pakai, chutoh kilhon chun. Phat te ho kahin mangcha thei tauvin, chule, kipana jeh in kaitom toh kilhon in, satha thilbol kahin bol uvin. Ahin Pakai, ka that uvin, an neh tui don bol te ho jong, tui sala, mei sala a kona nangin phattheina boh a, mipi ho a dinga neh thei ding muna hi semdohna thei anei u hi, nangma thangjal na lungset a ti he na ven na kom kipa thu kasei nahi. Pakai, tuni hin na loupi thu a, an kum kasem teu hi, hung khom ho jouse hung um khom ding ahi uvin. Ka neh ka don teu ho ka tahsa uva hatna le kipana, Lalpa, ei thei ding le na loupina phondohna hi a, chua kingailutna an kong ei theina dingin, athah ma ngei boh pi ding. Hatchungnung Pakai Jesu mina nina kong tao hi. Good. Hung kinungai vo ve khat. Jingkah a cheng hung kinungai vo. Min ve chil chal tau ve khat. Lang veo, lang veo. Lang veo. Lang veo le nang. Lang veo. Lang veo. Lang veo. Lang veo. Bye bye. Nia no. Me pina mo. Madua. Chilang mo tu ba. Dunam. Duham. Nang la le, bu ne tam. Ne nai lo. Bu ne lo ne thei ne dia. Acha, seman. Nang ho ti ham, ti ham. Pathen lungsetna jal in, kin le dong te ho, i tong lha thei uvin, tua chaina, tute ho thilpeh donna ho nei thei dinga Pathen damna eipeh jeh un masan Pa Pathen thangvahna eipeh uvin. Ajouvin Sabbath chunga jong chun themkhat kana sei tan na. Keiho hi jou get kahi uvin. Chule, nahon nahin poh phat masa chu 2000, lutum le laisui toh 2000 nahin poh kit. Ahile tu chunga chun 40 nahin poh kit uvin, 3000 chu ahile hi nahin poh uvin na. So chu kahin gom uvin, kahin suh uvin. Tuni nikho hin, jou get te chu tua hi jou sagi hi ichai u ahitai. Ahile, 30 chu api lamkai a kakaipeh uvin na. Adang se chu Silgul a chu 12000 um pen chu Silgul a kakaipeh tauve. Ti chu kahin seidoh hin tin. Hiche na chung chon a chun tahi sahah ho pehdohna le thil pen themkhat ho hi kahin nei diu ahin. Hiche kahin seilhah lou phat le, hiche insunga ka upa, Pa Jangkhomang in, tute a dinga, lamsel a nalhun theina diuva taona nahin manpeh un tin. Chule kakanpeh u chu, Longkai hin, chule Kongvo hin na, tucha na, chule nam. Hichang hi kanpeh in, chule sungten a chu sibel hi. Sungten a. Hiche hi le sahah puna hi na. Hiche sahah puna hi. Chu hile, adang a, akem ho, achang ahitai ti chu kan phondoh hin tin, isei khel u, isei bal u le Pakai min kingaidam u ti, tun, Pa Jangkhomang chun taona, pehdohna kan nei toh kilhon chun phat cheng le ding chun nangho dama na hin tin ding taona. Jang lai chang man hin kilo ta le phan te. Hichu chu da, chini bong no chun la lo. Hiche hi, bepa nu la pi u, na thun u le, na nei tu om diu. Na ka ji lo lo pi a ho chu ta. Na. Chu ni. Kipa min, tuni, bu le jai, ka jong le tuni nikho Pathen in damsel in, pute, meite, tu kan, an ho. Puten, pute lhadok thei a. Kam je le masan Pathen thangvah man lang. Ye te tho tabang le ko yo sin. Ati bol yo pon. Hiti hi ho ka chom nu ya. Pi te lo pi te na hi chun. Tunia pute na kalson ta ding hi vin. Keiman Pathen koma kipa thu hin sen chu na wan. Lunggil cheh a Pathen hin gel doh. Tao te. Ka kipah uve Pakai, na mi lungsetna kidang tah mai nei chan uva, tuni nikho. Satan thilbol theina toh nei chom khan uva, program te ho jong lolhing thei a, phat chai thei a nei koi uva tua jong Pakai, ka Pathen. Tute ho in lamjon thei a, gongdoh thei a, kam thei jing ka kipat nangma kan thangvah u ahi. Thei dingin, tute chunga, nangma ka kal uva, nangma ka kal uva, ka kal uva ahi. Pakai, tute kan gu to nga uva. In lam a jo, ka kal uva, ka kal nangma ka kal uva, ka kal uva ahi. Ima jouse bol thei, ima jouse. Ei, Pathen nangma nei ti ka tahsan uve. Na khut a kan lhang nahi. Pakai ka Pathen, nangman. Thilbol ho, thilbol ho jouse. Kan hu Pakai nangman. Tia ka loupi nangma chang a phatah nangma chang. Na phattheibohna ngaichan, hilah a chu. Santheng tah in lha to a. Ei hu jong a ka Pakai u Jesu Christa min a ka tao ahi. Ka lei hinkho phat chomcha, molhoi pang chul bei ding sa, jemhoi le nung na chim a, va bang ka len theina, chung van Pathen hamphatna hin sa chun, Hatchungnung na min ka thangvah e. Kum le lha chal chal hen, imati a khan danglam ngai lou. Ka Pathen tonsotna ka sutpi, long louva ka diu va kisong jing thon jai la na phatna ho, oi chimti nei louvin. Pathen phattheina simsem lou, lungna gelna kallam geiya, sei jing u te, hatchungnung.